tuliram rong hai ke hai akaching thura development ke claim ke la ke balloon a development busi nilipudam je attack banglang mi ulu tema arlo bang ke khurun bang busi nilipudam tu ke la tribal ato 14 tribal sanu pangrum pet mas ilitum ke lak flikave alang litum dia 2 crore bang adet ni ban ka reject tang a project pulo putang itu ma dimmo ki dengai ku pia ali Pini nilitum Karbi Anglong Times abitung pen ladak alangli Podmo Teron apan asapso lamte sihini charju ponji pusi ladak banglo lasi aprangsi alangli men lapen akur pen la alangli upisi kining ji amen pachitan sena Prangsi Karbi Anglong Times pan akerupa jerlo pini alangli tum puna chopa pen ni setame ini biasa tapi rata pacini ji apan nang coba pon pot nang itu mah bitung apan mate nang itu mah channel apan suri akadong pajar lo lasi mili ke gaji thanu ji lapu ga velo ate tek setame claim pon bom lo dam pon bom lo apan ratum setame nang chini lo komat mah oke lapu kopia size claim mah bukan ke nili nono makke lapu son rata size claim ik bom social organization se claim bom asong men ke Karbi National Youth Council halapen la song mahang pathek nang ko ubanga ho ko tema ka che song no polo patang te inobet la pugi ni daga padu chini lo ka che song no patang le ijurpo banga nang ko apot si hala ijurpo do men jingi che thanang ji puisi bitum hanji ke seng lo la pen ajat akisung nong satame ki un an ka am bang ke ni lihin kan ke un an me si bang chibidun bom lo muthe munit pinak ni lita konar ni long bagi pechundam la pusona dolo nani long bagi chunam dede la pusona lo ki chunam dede athe bang ke non gachari bo masarkar e badu chini lo rat alam archu hide la support se ki chunam di la pusona do ko sido ko di la pen non isinang li phana arju thuli po non malom Karbi Anglong kisung aputa nangli kupisi kipuji la pen kupisi ke matha burning issues buka dope je thanda masin e ini jong si issue nang klang lo patang de pina ba kimina lo posona klang thro gati la si non ni liget hanji alam ma nang tu ma channel dum pe klang ji ma paklang klema hala bang so lam bang lo thema ke dam ta ni ta ni lo pe klang bom lo the aja ka channel atum pe klang ke de ti la si nang li tu ma cho na chuning ri lo la ni li lam the bang ka nang tu un an ba sa ta me ra lo ke paklang ji phan si ni li hin ban churing ri lo a hok lo issue sa puthak lo patang te kachari hin ban cheng lo development na puthak ban cheng lo border longlei phelang ban cheng lo tu pik lo non he jong sa ta me Karbi Anglong lo patang ne 1951 se ke long lo 1951 long lo la pen natural boundary la pen artificial boundary te seta me dul hadak aduya hoi bang siri pamelo pon seta me aphong lo hodak long da interstate la pe interdistrict la pusan lam ki nahi klang do lo seta me non ka chari bom Karbi Anglong Autonomous Council team Karbi Anglong atum halabang so kelang chari du nek the ajoine se aphong la pusan ki sung dona ko ke dam ta ne tum pheklong lo ke orivel tibum akhe seta me Karbi Anglong aphong ka chuning ri do lo hadak ronga so seta me kapang kre joine non sarkar ng kapang kre joine apran damang ju la pusan do me dam ta se me tum pheklong lo bida sing lek the ke hai seta me halda longri long pat ka chirai ko ma joine halason apran dam ju nang ko lo si Karbi Anglong Autonomous Council asia ma ke hai lapu an klui lo ma munit chithe polo potang te alang li bang border apu thak bang alang li asi chibi hai he border apu thak alang li insai onde lo ma so nak thak si ke dam tang ni same ilitum thaklong lo la lo thaklong ka charli hin bang ke to alang litum pulo pinana dimlong bang ke nitum model school ben cheng lo pina claim bom lo si claim lo tema sir me alang litum BJP tum 2016 pen na non ananga chari bang ke lan ajak kiding ke ko alang litum ke arong tin rong sorong bodong anta school hem pen cheng lo teacher atum than bang atum aquatar la puson dolap nang gi polo setame ki ongdung adim ke itum bisa rang theklong lo ke kidam ta ni ta school ka be joine si litum mangjir kaching hona engjir sumila rong hangpi ibong so mar setame nogaun do dam nang kok lo ko people ma podang de ime thanga dimno ka charlie hema videt polo ako pai gelang lo pen apranda mangju la pusana dolo la pen chethanam lo podang te duik pik ke dam ta ni ta e koma ili tu mangje ha so sa me la ka charlie hin ben si apranda namju lo ke la si la son thak tha ko issues bang do pik chethanam ma si une Karbi Anglong bang ke ko people ma issues nangi bat beret bang ke athema Karbi Anglong Autonomous Council atum bang ke kapajun ji ban alang itum claim pe de alang litum bang ke RD ki pipere ajok
api ong issues bang nang do thong ong la puson se nang man da poto political issues ke political issues lo non son 6 schedule tang ho article 244A ke political issue lo sir apart from political issue la hal hai aso sa issue lo sa me alang litung kelang cari unde amme ka chibi unde joine si pinian da karbiarat bang ke sungnang merat asi jethan nam lo putang ke topik la penili tung karbiarat sa me ka che song nang ji asi ka chibi nang ji bang ke topik la si un an pen ke ilitum manutin sa me RDP pen la bang so puthak bang ke lang ponang ji pusin hen pen rat sat phan sa me chun ngri pon lo to tang te puthot nang li phanar ju kon chuli po nun malom Karbi Anglong tim Karbi Anglong atum tame ki claim ke dam do de sang si lasi labang so puthak nang li upi lo kaneng je ponji tim Karbi Anglong atum man development ke claim pu bang ke nil ke CM ame thang pa si ka che claim ma ko rat atum ni development long onte long dun de jong se rat atum se development long dun bu sonte pini rong malong ke kancher ke lang it bang do de ji sona taxi rong malom hala ki duk det ke boy det ka charlie do ari so jang atum angtane dam de ji ke dam de ji la ke chethana mo de pachuli tum corona ho se thekdam long lo ke Karbi Anglong la pen Karbi Anglong la pen west Karbi Anglong long ka charlie ki do ari so jang atum angtang ko an si ki dam phai ong ma do hala bang so ni si litum theklong dak lo la si development la pugali alang litum towar selam lo pule development kali to towar bang infrastructure da kenang so lo tema satame hala bang so towar selam pen jong si haladak hawara rat atum haladak amerika atum haladak ariso ejang atum hala bang so towar chelat le alang litum angtan dam nang lap lo patang hala bang so towar ka selam ke pumata phan lo hala bang litum ga chini dam nang ji lapen nili kudame infrastructure da kenang so satame socio economic development da kenang ji non apor la pu an rong atum ka siksak lo je aniwana pharman phanda ki choji phansa tome alang litum ka siksak do piklo nan litum theklong ji ke pini CM ke ha hem ada prang nang litum tonam ko baji ki thompe ani ga saman nang litum ko an si amuni tum ka chelat ma to ajha tum alang litum ningang samen ki do ta hailo menik sadame ki ongdung atum man ke ni litum memorandum ke thondam dam se theklong lo ki ongdung ke ki duk ki sung ke boya putha ka che thana man se wa to ko pipoloma arleng theben ki duk ki sung bang ke thana potema sedame nangli hamai no bini ki chowong aphan nangli ka chohang dam nang kok nangli si ka chilang ri phan nang suri hini suri thom chang dam nang kok lo patang te lai ka ching thu nangli pujima lai ka ching thu nangli pul e ka ching thu lo ko lo patang te ame thang keng ka charja phala bang so ja kong bang do nangji non ili ka ching thu thek dam lo alang tum ahok lo nangli pu tim Karbi Anglong atum development ke claim alang ni tum do de sang se ku ahok lo claim lo la pe ching thu pik lo ke ka ching thu ra joini si ili tum theklong lo ke CM hem sa me la pu an kang tui kaching thura joini sili tum thekdam long loke non kache construction ku za thekdam long loke rat atum lapuan akam ki ongdung atum ke longle sadame kachuning ripen ajat pen kam mangi contract mangi long lok lo tema sadame abil mangi long le det ke aningkan puson ke do ne lase akam mangi long lok po aningkan bil pipip lo betul hala bang sumri koson kaching thur po ilitum ke Karbi Anglong arat ke jo padap ta ilitum me council mani choton ding lo council mani cholang ding lo bang a kebe ni tu me pangbar da mode athema bang a ke pa phang o advance o ili tu ke pa phipik apot si ST ge chupulo mati schedule tribes lasi il tu me jo padap ta council mai cholang ding lo jong se council atum la da tum itum hanang lang pon pi plo patang ni koson sala bang so harat kaching thur po kasi ni li ke thekdam long patang te hala bang so tuliram long ha ke hai a kaching thura development ke claim ke la ke balloon a development busi ni li pudam ja athak bang lang mi ulu tema ar lo bang ke khurun bang busi ni li pudam tu la pen nang li non la k truck atuma phan ST ki PG Assam government pen la sila bang so lama puthak nang li UPC ki pukang tong nili ki pukang tung bang ke to ka che song ga nutin na rights do lo la pen ke hangi ka demand ju ta nutin na rights do lo la ke alang itum fundamental rights lo nili ki pudam thai ve ala bang ke setame sarkar atum setame lang nang ji hala bang so khai ban pide pen komane kan hok do ma ve ma la pen la dak jong si komane a khai tum phan ST pide lo putang ni suluk so dak do ji ma ve ma non to ke hang tu me hang po sa sarkar atum lang pa mi chapa mi pas aja setame ala itum decision enang ji non ni litum thekdam long lo Assam government pen pang dak de pi khai truck ma de advance pick alang do me aphai ta ong pick la pen ke thekire khai pina halang tum phan si ST ki biji pu penon ke Karbi Anglong ben chenglok borulen ben chenglok ki ong dung adim bangke la puson ka chesong suluk sodak dulu ke la sila bang so puthak bangke Assam government no malang cari paminang ji non nili ninghang hi la puson suluk sodak bang chesong nang pu bangke setame rada phani badu de khang odi ki bang ji lang ani jong si pidet lo putang te mo ke
pupuk hayang bong sa dami kacilang silet la puson dokogi la se government wa sam tum pen gala bang so putak matha pami ingkrum pami pe salang litum BJP peta lang litum matha ponangi la pen non ke dobom existing ingeng law existing la ST mate exist tribe exist ST la crepli mate 14 ST tribe tu menang litu cingki je than si consultative meeting do si claim ponangi jong si akan hok do putang te claim krede nahi claim bor idet la poi chok chi ako nilihin ben pudam tung bang la pulo non la khe throk atum phan ST ki bidam ji pola tum advance ben popular sakai mate si ke thekere ka pa phanga khai la pen aphai ki ong aphai alang tum ki alang li tum langdam lo pota assam ko on ma population do alang li tum ke 23% la puson do la pen langdam mode itum ke la tribal atum 14 tribal sanu pangrum pet mas ilitum ke lak phlikevet alang li tum di 2 crore aphai do ilitum la lak phlik ke bang bong lingon litum chupa dor phlupun ne ka chubhong a chingchek la puson du ko ka ti hot pe jong se hala tum le wang det lo putang te la 2 crore phai dong ang det lo di litum la lak phlik ke vet phan ge tuman nang sak ru bang dong ru la puson se man det po la ben ka ja ka tum tha da thek mene asam long ke sub category la puson ke thak do je STH podo STP la puson do la penona kimi klai po ST valley po ta ni ligi pudam ji po bang ke ilitum ke asam angkang pi phan lang bong da poi chok chedeji ilitum ke athak mana lang dam nangji non son bisar alam central level la job central level long bang ke hala tang sub category la puson akeda reservation kota la pu thak bi hada ke ST and schedule tribes on that hala bang so ST long ke ilitum mogela jong sila tum han le ka ba phang o khai ban epidam det lo patang te hala da ke IAS IPS pen chang long IFS pen cheng lo ki ong dung aboring our side hala tum silong ikla pola son la thasi ka charlie hin puno NEET puno JEE puno la pen chenglo kapek educational institution long satami hala so a reservation kota galang litumang si chirai lapo ilitum ke hala tum ke chepang ba dama si unela hala tum ke thekere khai la pen ihu disi pudam lo patang ne ahum dum khai ke asam long ri long ke alang litum ke ning kan pharu throk alang litum ke kachari tang lo la pen richo khai kasi itume hala bang so richo khai pen nokbe khai pen ho song si litum chepang ba ru long po unma si un elu kasi puno labang so puthak bangke ilitum anban ngi thilo lapen nili bang hala khei thokang punam tung te assam government tum not existing ke do bom tum si naka pawir ji pan si labang so policy bang ke claim ma si yen pen jongda ming tum lapen hala khei throk atum han STP de lo pote ilitum Karbi Anglong aphan ki siksak do kok jima obviously ka siksak do po athema langdam lo putang te non Karbi Anglong ke ilitum ke lada ke tribal area pulo ke tribal lo padang ST phansik panong pilo khula dak long Karbi Anglong ke STH phansik panong P STP ni panong P ST valian ke panong P boli ke ST phan lo as ST phan lo patang te moge ilitum ke kacharli hin pen cheng lo kacharli hin del ka katikuk ji poli boreng del katikuk ji kali mo ke ilitum ke labang so land rights long se land rights long se de melang ilitum ke odhikar long lokpo alang itum homan odhikar long lokpo alang itum rights long lokpo land rights na ST lo dang lang itum chi jog dun belo nang nam milo lang itum ning hang te jor milo ke la pusona taxi like land rights support lo political rights support le che thanjam ni pusata me ilitum non la ke dobam assembly phi hala ke ST ban ji reserve favor mati ST ban reserve favor patang de hala dak long dalang itum chapati dun un lo ako parliamentary seat long dalang dam lo patang te non ake ha morsing ka tisokang ni boma dim long sata me ST mati hadak long itum chapati dun un po langdam mote itum Karbi dum ko an population do ge ilitum population langdam te more than 4 lakhs bak sidu alang itum phai dupti la pen thega thek pik la pen ha itum men pang bana mote magi chingri pe rakhai moi ke bang chilang ari ge IEM men chenglok long le phelang sat melang itum men se dam lapo ilitum ge mithang long ri mithang de long si ilitum ge refugee son si man det po asila so puthak mai Karbi Anglong ara sat me matha par siknang gi charbo sai la puson ke nang ni tetapi non halako son ma ke khangji government of Assam doing ke denga puthak bang anu tin sat be insam jin ben oppose nangi la pen SC seta che binangi pusi Karbi Anglong ra kan ni choni ri la pen SC nang li phana konang karju thukan tung do la ke non di phualong as cancer institute theklong di la so adimalong job apos ke klang do bon pachumalong paklang lo ni pilo ni he anta la so dimlong ST tumhan penang an kota PG pu mane doji sit khali doji anta mane lada nangli chini dun mamate koson se ki pudam ji la so aputa ili tumlong dun ji malada nangli question ke respang me olo nilita so la alam thebang he dam tangani de piklang ek bomlo non existing nang litum thelong po kedam tang APSC exam atom exam conduct hala so tai lum thelong po
STH podium long setame bang OBC tum general tum itum adim nang ichipan komane borwa si STH ko tapen chapalong lok lapusona duke lapusona dupi oh la sinon STH pan right tip anta lapusona ke sungdo al ako akaprek le bang thunang lang pot akaprek le ako nang job pon thulang de hala tumena ko son le tum bache pajok ko lasi non ni kon kisung job ne pot thara ko kimi kisung wang thunai bang chok chelu ako nang lipulo job reservation ala ma putha ke dam tang le tum theglong lo ke la pen bang jilang sa tame ni le tum la so putha ke protest ji pusipu la pen Karbi Anglong sa tame na le tum chirap chito do no la ke komane asonga issue pokali lagi ni tum survival issue ini tum anwana puthaksi bang ke thi long bang ke le tum chipi do nang ne sela bang so putha ke si chipi do nang li joint director long hodak theglong lo ke joint director of health services NHM National Health Mission man hadak ta ituma dim senang ibilo hala bang so project man ituma dim senang bilo ituma dim si 6 schedule area mate tribal area long si aboreng ang hoy talang advertisement peklang sara me lapuan mati STH atuman adim se ave adim no be lage komane asai phule ke chokche galilo lage non ga chari bom BJP government atum si inglong asudum anman ngi thi jiban jalang itum ke claim lo ako mopen hejong nang lipulo ladak lapen CM ka hesan me a phongtin aning hiu project a ke thele wandok lo patang te Karbi tuma le long dun po job reservation long po non hejong la cancer institute ta wan to se ga chilang phane wan lo milu ni likham kheda min tung ti satame ilitum satame government job ke pador phup ke un imati ilitum satame konane company aso salong si ilitum nang job konang po tame lang li pu bo Karbi Anglong a project wan tin schemes wan tin ta inglong aso to manglong dun po tang de pini cancer hospital cancer institute lo ne hospital alang litum van benadak lo Karbi Anglong autonomous council la pen cancer institute atum halabang so putha lamdon ni stock doloma memorandum of understanding ke stock doloma je ni tum la dak nang bipo na litum abo hala unemployed youth satum ST atum nang long dun pola puson ke stock ave ke mate dolo ne sara mi hala bang so putha ke pick rada hong jai lo CM ke hesan me pick lang klide project ni si litum ta paklang ni advertisement ka la MOU bang na MOU bang ka stock pick lang klide do join ni si nili hem pen ga vi punang kok po du pudang ni pinaman pick lang idang mo yeng long suwan ke rai kom du la puson pick lang igno ilitum bang ke ilong le phelang i chipidun bong aja jada project pen chipidun bong len alienation bang claim bong land transfer bang claim bom lo hong atuman pi bom lo satame ladak ari so jang dume thang nat abar sai long undi putang te la pusona institute ki ban la pusona hospital ke ban le duji lang pe he athema ladak long ke land alienation la pen land transfer le claim ji satame for the benefits of scheduled tribe nang ji satame ladak long bang iritum scheduled tribes made inglong asodum tribes no ali long unde pin putang le la sona project ke ban go pi le lo nili puram de vande de lo la sona project ke angtan men munit nampa pui hu konane Chennai nane Bihar pe nampa pui hu ba ili bangga angtan ke katlok nai patang wami de no sana project bangke pamoson tak tak sinang li panang arju pontula ili tum ACM tame unemployment development mate akite kete lada Karbi Anglong nang kibiji mate labang so adi malong ili tum ari so ijang pan ki joy ki jima mate ki sungprung jima mate labang so employment adi malong ili tum pan kupisi ke tek long jima lapen non ladak nang kibiji kopi bang lo nang kibi bang sainik school lapen Napier grass pusita me lahai dak nang kibiji pudo in project akete ladak nang kibiji la si ilitum pan sungprung pan sin dojima mate ilitum han joy kijima mate kupisi tum ka effect dun jima la so apuchak nang li kupisi ki puji lagi kha nili asa general public asa common man hin pensi puji so political lens pen nili podam ji legal nam ji la merits demerits la pu kedo terami ili tuma prangsi ni legalan scientifically alam thana mare adelo atema hala science and furan ya chini dam ubai kali terami practically kopi mai thailong hala bangsi ni dam to scenic school apo thak bangke wanlo me ni le nu kopi wanang po kacharli hembang wani ono development wani ono development ne wani ko sini tuma himbe pudunji terami hala development ke wanong rata sudum bang wir dunang ne rata sudum bang sudunang non scenic school satami nili metang point of view de nili dijithana mutu to scenic school wanlo melo satami ki ongdung atum pulu hala bang so fee structure bang pinadu me effort on e pusipu nili dalang lang pami gali lang pinana tu macet hando public domain lo kepak lang tu lang si abat ni tak do ubon pasi
wanang ji tema setame ilitum karbitum effort on ima hala bangso afi la pe admission tema ilitum hala bang karbi tum bangke ke plan atum duk ra pan se dolo karbi no la khadam lap lo butang de tum survey de lam lo 10% ni back sidu tum jo padat ki jui ta usit hedong ki plan on se ki duk on se phai asi non amat bangke jongs effort on ilang ajat on ilang pote thelang bukan se ni hala effort on hut bang le la bangso thedung school man wan jonte messenger atima non amat le editing kan ka vi pen thedung school wan bukan de la ga mit ni bangke bang ale thi so ma nani hong pen ajat pen atum se ni la le tum dak duk de boy det me charlie ning tum duk sa tame haram long de de to free admission hala le kapre kala asin il tum ni lihin pen budang dia ka no to mas council apan one week ji putang te itu me pa pik lang po duk pik lang po admission man free pik dan la pen jo free pik the pudan ne jong sinang li un ka ching hom do inglong aswan ka ching hom do te nang li bang le for ik la po anu tin na phanta pidun la po ako mo penang lim pulo thedung a project bang ke lang nang ko ki ini tum ko ana long le si aphare si anji ma chiri si hala bang li tum ke lang tam ke nang so athe ili tum ke plane so son kali plane asoson ladak long masi adukan lo ladak long masi ahem lo lapu kali ilitum me inglong aso tum ke psychiatry arat pena ilitum ke 80% ke agriculture long me itum ke dependent nang li theklong ji ilitum ke akaprek lewi pusata me ke chuma ke chowong phan ke ilitum ke hidi adu mati lasi non arjulong lo kidam tang ni satame pinado me ka song pen pakian sel de pulo ni limit ham de song lo la pena kapre collective lo ka song ke collective ka song me chuna project bang satame bangala bang fan bang release later lo pas hadar mo arjulong tem 18000 bighas puna limit hadam tha borjana haba ko ansi ke thigla 18000 bighas lo putang te pina ana long le phelang mang chira igla pu hal bang so company si chira igla po la pen hala sai ka tiki veg adim long satame alang le tume chirai lapo pulo putang di itum karbi tum kupilo ke choji ke mo pene jong na li pulo ke plena so son kali nane chana dukan chana bala so na to warar jap ko nane pan dukan ingni lo na so ne thek ili tum ke tribal tum man ke land and resource pen ke li tume mentune ta longle phelang pen li tume pachelo e lo na so putha ki asi longle pen pachelo ji plota hala so khai ke la ke kivirlo pusini li pudam ji ampar ke nili theklong lo pina na tume kachidon dun da do kachidon dun di apusona do pudado hala kachidon dum na tumbang ke nili pudam ji bang ke nili henu upe sada me lang itu ma compel dat lo sai jog ji salang itu ma chadon na ko people ma putang the non cm tu le rong hanga ki hai bang ke dug a him se gang tu mata lang li bang ke kapaching thura men pen si rat han kapaduk ke non bang ke nilong le bang ke totan lo tema example nilong le bang ke totan lo sada me hala dotan long panta choklem chodam me theder lo athema sai li ti ki ji ba tangka do nang ji mati ilitum ke lapen department में सदा में irrigation aput irrigation ta ha agriculture से ना मैं kerap long nangji सदा में irrigation में ना kerap long le agriculture में ना kerap long le ar nam phan indro ar nam cholanding chok che deji ke ilitum में जो पदार्थ थेंपी की पिलो ilitum बोली है कि ओंग दुन में जो पदार्थ थेंपी पिलो कांगु गांग ही दा दोलो में थांग के रंग का जो फन पुसोना दोलो पुदang ar ni ar vi phan si chong hong ding budang puson ka ching thot po sai jok je non bang ki alang ilitum ke chowong phan abi det lo lapen mo hem plak do ji mate isu dum sada me karbi dum joint family la poke do tek theder hem plak mo ansi do begi sada me ala karbi tum ana ke duk lo ningkan flikap ningkan poket phamana lang tu mat khadam de det lo bini renga na choklu hala bang si mat khadam de lo pini renga na choklo pot ne tum bang ke mola me molo pini ne compensation long nang po pini ne cholong nang po pini jun long nang po hala bang si ka mat khadu goglo la ka rat lage chok che gelilu government policy lu athema lang litum chini pame BJP duma policy ge la hen no rada phan paduk lut no ni kengri wang po la pen ne ko pima ka ping that aling ki toiling da choklem pu po men ba salang litum la basu ko that ki claim do la solar project alam la pen hala nepiar grass pola mangi nilita chini u la pe ga lile ni banga che thana lam chok he nepiar grass pu ge alang litum mangi pulo ituma company nang bilo budana litum cho jordong pu sipo si cho jordong pu putang nang tuma phari ko pigam no cherai verat ke kala ilong ba kanane a factory so nang bino ni tum chu e po ni tum chu jordan po na tuma phari enang ji a dorkar vege no no jolong teng pinana bigha pu mati e chok chelu rat pun paching thur vegi putang te nang li rata aso long le phelang bigam no nang li chidam nang lang ke ka paching thur ji men pe nang li phlumerat pu chok che dia ji
ini tuh me Karbi ke tuh ke bank ke son Kolkata district nani Sipsagar district ko bilu mahangi thek ta dak lo ki chiji ge rengi ta dak an me lo ni tum ki dak pesen ang thurong lo patang de ko malo pina tum na lo tum me dam po ke malo tum na archak po ke la pena ko la palm oil po na ligi po palm oil bang ni liga chini teng la pen kaprek ni li Google ben cheng lo kaprek apa magazine ben cheng lo book ben ni liga la ke palm oil ka la ke pina ana dim Indonesia ben cheng lo Mizoram ben cheng lo ki ong dunga dim ka la ke palm oil bang ka reject tang scheme or ka reject tang project lo lagi la pena Arunachal sa tami non mai ka tiki bang ne ton ko lo last time ligi dam lo theklong lo aban ke dolan hai sara kim ga tiki thu ko bang ke kom som lo hala bang ke kopi bola ma kom som botang ke ilitum ke mo phen jawan ilithan lo ilitum sai ka tiki dat arat pina sai ka tiki dat arat pina ko si ilitum ma long le phelang na non ma te Karbing long serang long ko si po kopi bola ma serang long ke bonam ilitum aja le chu elok sa dami ilitum me da ke mission ke happy le chu elok ta melo bok le chu elok ta melo la pen akaprek a city le chu eta ilitum me melo sar me hala bang so project bang ke ka chini ateng la pen penan ke thekere tum nilita po environmentalist tum men ka chileng penan du alang litum ame thang torat hong jai bang ahide lo mine alang litum ka pheri ka thera ka puson to kula the non sarkar chini ke a hok alang ma dingji phone lang sele do a hok alang ma ningji ba bank chogti nilita sola me ningji ba pina pe nili phanta FIR ang pidam jet po mine achi ge mate legal notice pa chhe johnson 10 crore puson nili phanang serve jet po mine ngalo alang ka pheri na gela hendo ahok alam ka pachini men alang tum chichak hondi athima alang tum rat pan pachuba elo ka chung thui lok pe salang ni tum menon ka sulibo la pen pawalong ki du mati la se nili pudam ji bang ke langing sipik hala bang so project arni si jong se langing sipik lo potang de mo arni si ge tum de Rajasthan asong se man de ji to sang timili ka lider lo tema ser me hala bang so long legi tum ke joy man de pilo klempo ilong le ki joy man de lo potang te itum pi pen o chopo la se bang adet ni gon ka reject tang a project pulo potang itu mah dimno kita nai ko pia ale mate Mizoram pen itu madak lo ko pini ka chiprek do potang te tim Karbing lo atum la bang so publicly chepek lang tha transparency chi maintain tha pasini lihin pen tangte pini aku nangi partner ju tu thota non ki dobom a BJP ing tang piklo mate development wan ulo la pen rat atum sitame anim insam dunlo development a join ni pen la pen ajak agata tumbang ke aningkang samsi do basi lason aningkang samse tumupan pen la BJP pan kaprek asong mate kaprek a party pen iparem unji lason duma inut bhai ni to maneng na oila ka thek lo mene de nili sola me jebo nili than po frankly honestly than po non amat ke kaparem de ji po bang ke sungkrum un ede ji po gali sungkrum athek ki ong dung atum kachisig avela BJP an kaparem de ji ajak to mathalo BJP athak a picture me lang lang litum ke theklo arlo picture theng le BJP ke nilga chini teng botang te aprang hala janasang polomati latum ke aprang hot ke non se BJP polomati de alang litum a parent body lapen alang litum a brain ke RSS atum hendo RSS atum nang klang sak pujat kali campaign ke nang klang sak mas joining no chehang rap chu e a phong mai meeting ke tu lapuli latum ke joy sai de ke claim kita latum me nane lo mondir long chingwai po nane thingpi room long chingwai po konane towar long chingwai po election na polo patang te alang ma hem tin si dampo a hem tin dampo alang ne tume door to door campaign claim si tum BJP tum ki claim ke dam la puren lo la pen alang tum rat opinion sa tam ya ni tum ki claim konan si ke chok chela popo hala so apu thak balang tum ing chapsi alang ne tum puthor BJP an than po nang tum ki lele na ne do lang da nang tum chipe keng tha popo la si alang ni tuan kaparemi po bang nona mat ke chitorogi alang ni tum a weakness bang litum paremji putang ne ilitum opponent bang dong se paremji putang te litum bo lilo opposition party satong opponent dong se paremji opponent ma weakness bang litum kachini kenang so social media Facebook live press media ke power la puli chok se de nil tum ground nong se tu itu me hampang song ekle me tu me ground ko pisu ka sulibom ma nil tum theklong bo jo padap si la si Apransi paremji putang dalang litum a weakness chini nagi amara alang litum noni claim bom women centric scheme kopi man se women centric scheme pilo so pin so tum kang jogja sarami solo tum hana alang litum le jong si nep unlo polo patang te alang litum ke solo phane nep unlo ta hem tu ni si alang tum bol long po pini lang damik tha orunodoi 1250 rupees
เป็นเจงเรากับเร็กหลาย women centric scheme เป็นนิจุดมวยนักละเก็บใบลูปุดามรับลูปุดังเนี่ยอิลิตุมหลังดำลูปุดังเตอิสิ bribery ปุดาตามิโลซะ legal bribery ลูนอนke hakoson le khoro ke thonam ji la pe khali la tangai thonam ji la scheme semen pen salang tum convert se lang tum non man ke claim lo asel hai puthak bang lang ngai ing chap nai ambar ke BJP tum main nang ke hai iber bang ke lang tum voters tum control pe voters tum lang li tum control pe alang li tum voters hin phan ke paching thur ma si long de alang tum chini pa mel jong se voters tum le kaching thur ikeng charge up un lo patang te oppose bang adopo lapen opposition party satum sarame intang det po lapen ratum satame alang itom mena jong ke decision en un polang tum chini kasi rat atum han ke nona pol ke pachoklem pachodam no dak lo halabang so 1250 rupees pen cheng lo nani ni jut moina halabang so scheme long salang itom padu ikok lo kang thur po men pen kapadu pusi nili pudam tum athimana lilang namo nili scheme sani oppose am de 1250 lo kada mi pabat chatte po ba tapi 1250 menit nang likoson Hampton Jepang rengon pon lima tata non bojar anda dor kisu alang litum RE penang pilo 1250 RB pen bange inflation hormu dor pa palu bang chupon thula nang li jang thulango ilin ajang thu 150 ne 160 sang ilin lang namo packaging a sang lo potang de 240 250 and that lin phoveji lata lin phoveji la pen ako dowai darul hypo tha ka dole school fee ado lang 1250 benang ni koson Hampton Jepang rengon po asa hokpening thunang de paong chano 10000 bak pino one time financial assistance kalau piwer no cheklu dan nyong serat pan pang thur pon begi te eta me non bang ke angbong na bajang ling ala sangman aram no gedu sonte pa phrang da un a phi da cheru no angbong na bajang ling ma de decision na bocho no da non bang ke rada phan ke abang so freebies pen salang le tumi kapamili le choklem chodam no da non bang ke alang ni tumi ko pilo contract ko ke pachi ma se pachi klak lo apang li tum thelong je ke apang ye Himalaya hotel pulo non bikana pulo Himalaya hotel nang ni baji krehini baji isi malom da mo anerdo nang li tum sarpima sarma reso jang thelong pi contract choklem aso so petty contractors hai unsa aso contractor na ne 2 lakh 3 lakh choklem non avi ma savi ke non avi la so a contract aprang atum ke ilitum la public tum ta choklem dun pray aso se thelong ma ti non bang ke ajak tum ki ning je ke la kati construction si jirai lap puta arjulong ada kun inut ba ni kun kening je dodo he asi nang la so puta ke ni tham thek ni long da labang so puta bang ke non bang ke alang de tam ke tara ta tum allegation di pidot ni lima ta thek long lo seta me documents ka vedeta join yang ton jirai lap ni li pudamon ede asi seta me arjulong bom lo kala kache construction Inglong enterprise atum si pinana kami en lapi tipu sar julong ni tapi na company so me thelong le kwan si thema asi ni ligi pudam ju bang ke CM ke haila bang so ar dulong ko pibola kang ni ke alang ai rat phan ke sarfa phan no ma public representative pulomati pudam lo putang ke public servant pudam de ta hino ne rada phan gilang phan no mati ilitum se ka chotoi mati ilitum a kemang ilitum keledam de a hormu lang ilitum na pipleng pithap ilitum ka chotoi se ka pahai loke tum ngilang phan non mangalang li bangke rada phan ke lang bonji pu kali sa me thang se contractor man tan ke cherai tholap ke kase construction alang ya men gali to tema sa mi alang itum a hemisi amen me se so du ko ke nili theng le pen la nili ata do pik poli la nili non 33 years social media dam tang sorgar nili theklong bom lo komani si a CM si komani a EM se la puson a farm dotan konene ko ekdom ko pio po thedung a factory dotan bani li theong le du mine kereng hane aso sabang isadam lan an industry a factory the bang ni theong le la deadline ma poni li aja langli gela thak oi pudam la putang the rat phan ki sarf mani kali bo ame thang jongjung ame thang kereng phan mate pokla na ko si li pudam nang kok po la lok mu pen he jongta kaparem sungkrung ji polam the bang ke political parties do pi paro ka tume vote thak the in kleng si do thip ilong re selang dom biji no itumi ko na lo SDC do la HSDF no ne jona iklang party mane to me polo CM se lang le don 30 crore pi pe jalang pa campaigning lo komne vote ki thak phan po allegation ki pi bang ado lo he ako le to mangbong ta ko regional party ta ako e pe chalsi ado lo ako congress ado lo ase karbi to ma vote ke kitum ke thak jam politics long ke mentu neta
hala majority long bangalang itu medam de minority vote kona ma hala so danga the minority tum ke bandim dun chot pheridu kona ma kereng alang ni tum ke survival politics ke pathu mate survival politics pathu bot koma ma sarkar me hala long job po itu me kapare mi e pu bom her me vote bang itu me thak thu bom ke akoni li thek long lo ili tum ke core issue sapu thak bang ke akinang sot mate education kachupang lim pencheng no contract a bill gilong le ra tum chomo we jonmo we hala bang so ai issues bang ke binan political parties hai bang ke kiris ko a hoklo 6 schedule la claim nang po a hoklo article 244 air bang na ninje nang po sami day to day a kisum ge po ai issues sapu thak hala bang ili tum rdp dam de det ke ra tum bang ke komat manangi pithek komat ma nangilang konthek hala pansi ki ong tum pi to itum non taung long dokok atum bang ke imithang ke charge apuna jakong dokok lo pot nili gavi he erme ki ong dung ade methang ke charge ap jakong dokok pot khala tume party bang chongwai thegi sarong atok anu ki ong dung atum bang ke methang ke charge ap jakong ave komat ma kilo ka phisi dunji lage rong asoli ki chokche ga lilo athe sarkar bang pipi der lo putang de bang ko sai jokje bang he chu endunde impung tip sam me chu endun kok po ase khala bang so alternative bang litum bang bikolpo bang litum tiklang thek nang ji je bjp phan itum kapar mj jakong do BJP nang pi ekhere da son itum nang pipon un halabang claim ni alang itum na si ke cheng si bang ke wrong root ki sunga puthak nili alang itum han ke tolang itum thek se lo political parties thek pusalang itum na pinana votes ke nang lombom no ajar pong sa me nili ta inut karbing long ara da hime ko pima ki sung je thek da ke thek dam no hala so hin mang sin nili ta ison soni vet bang ke ningje pon itum la benalang itum sa me than pon itum la bang suk thak alang itum respond tha rong long chumo we junmo we non BJP a sarkar tum ka chinek ka hulu la 1250 pen salang ni tum ka pangreng ji ajaji la bang hai puthak bang reng re nang suma tum han ke nang litum mesen school to 1250 pen ke la pen pini joba puthak seta me komar lo long le mati nang litum lang namik no jong si pini karbing long autonomous council long ilitum hala itum shortlisted candidates klang hai hala result ka paklang final score sheet hai final result ka paklang lo ti ilitum ke komat lo akiduk nai abang physical long dun pulang lege a phansi lang ji serial number 1 ki plang nai so pomani officer bo komani EMCM adona rab bo komani homestay sol bo selang dam ji ke rason selang da ke thekere ke dupik lo karbing long ta hakoi ga charli abi plo no ne dupik lo seta me dupik ang bong seta me pini ga lang dam ik no vorenga war sai bang ke ong dung tum ke tangka pen ka chila la puson ta du pusi pi puda du asi puyek the ahok da the athema hala ilitum APSC ben chenglok pinan hala ADRE direct recruitment long theong lo ilipha theklong lo mane bang hai than mang do lo hadak applicants atum je viva voice scan hot bangai hala interview gan hot bangke CCTV camera bikok ti pusi bupu setame non ilitum karbing long to mas kan hala bang transparency ave written long manga joglo to nang limo ning samse putang nang li RTI mari penta nang li hala answer script ho ajat ho lai hang de ji setame nang li phana la interview verbal nang garju interview bang mate vai voice bang nang li puthot ni li choklim lo setame nang li ang thek ko son ko je hang po thek camera ma sabe se transparency ave dat putang na hoitu la dak long ke onane tangka chipajir pijai do da thek ni jong tar lip putang ti setame am thanga sarkar pinat po ka tar lip ji bang sabe der lo ke asi radet setame ahoklo voreng warsa ge pador phlupi onilo setame pador phlupun eng bong setame la dak long favoritism nepotism mate chini chithek ang bong ninge ching sam ang bong chipi pi wong pe bang khlagi phlak bong da puson an chutang du pusipu apuna chak me long de pusipu se hala apuna chak che palong ji man hala CCTV camera hala vaiwa voice ka ju tarang ji pu anutin hang ponang po jong se hang unde ilitum ang bong che tham chot aja chot kachilar ko sono bang po kachilar wanang ji lo patang ilitum towar bang nang po che song nang po arona teng pe ilitum aron lo ke lage ka che song ji insam jin me che song hangu hang he aja ji pre puche chak du no itum je po jo pinane towar stong lo che tham jo de che kachilar bang on ilu hang nang pol hai pu thakta